Zoo tsoom phooj ywg na, hnub no yog hnub vas thib 25. Hnub no yog peb ua xa tshuab ntaus nplej puag pem teb los mus puag nram liaj na. Qhov no rau puag nram liaj 30 nas this na, los pem teb los rau nram liaj na. Ces ntu kev no twb yog ntu uas sawv daws twb khawb twb dav na. Puag ta peb xa ntu uas nqaim nqaim kev lav, tsis txaus plaub leeg mus no ces kwv ob leeg ces ib leeg tuaj tog xwb ces sab tiag lawm. Ces peb ua lub tshuab ntaus nplej, lub tshuab ntaus nplej no hnyav pab mas li uas 200 lus os ces 100 tawm yog. Tshuab ko no yog, lub no lub tshuab xwb, lub cav ces twb tsis hais, lub cav ces tseem muab hle rau ib yam ev ua ntej xwb. Yog tseem nrog lub cav ntxiv thiab mas, yog hnyav, tseem hle daim sab saud, daim khwb sab saud, cov fwm no thiab. Ces peb ua hnyav ob leeg ces muab xub pwg kawg thiab, tab sis plaub leeg no no ces kuj sib zog thiab. Plaub leeg no ces ib leeg laib li pab mam li 10 tawm lus saum xub pwg. 10 tawm lus 20 lus saum xub pwg na. Qhov no ces yog kwv puag pem hauv dej puag pem teb los mus puag nram liaj, ntaus cov nplej teb tas ces thiab no kwv los mus ntaus cov nplej liaj na, tsoom phooj ywg na. Peb lub neej nyob toj siab ces yeej tseem khwv noj khwv haus li no xwb. Ua li hais qhov no ces twb yog qhov uas los rau uas xab maim no tha xab maim kawg lawm. Thaum ub ces sawv daws xuas tes ntaus xwb na, xuas tes ntaus xwb ces ntaus txog li uas plaub tsib hnub tau ib pawg nplej, ntaus tas tseem yaj thiab ces sab tiag tiag. Tam sim no ces peb siv cov tshuab no ces deb npaum cas los yeej npaj kom tau tuaj mus txog. Ces xuas tshuab ntaus ces ib nyuag sai zog lawm, ib pawg nplej no ces ntaus ib hnub ces tag nrho na, xuas lub tshuab me no na. Tsis yog cov tshuab loj loj, cov tshuab no tshuab uas qhoj phua xwb ces ntaus ib hnub tag nrho. Thaj tsam 50 60 hnab ces ib hnub tag nrho. Ces ua li sawv daws nyob toj siab ces tsheb loj tuaj tshuab loj tuaj tsis txog ces sawv daws yeej siv cov tshuab me no xwb. Ces yeej yog tau hauj lwm kawg nkaus, yeej yog pum lub phoj es kev txom nyem ntawm peb cov Hmoob uas ua teb nyob toj siab thiab. Qhia no rau nej cov tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj tsoom ywg nyob txawv teb chaws, tus twg nrog peb pom los kuj nrog peb phum cai zoo siab thiab na. Tus twg ho xav noj nas noj noog, noj tsiaj nruab nrag, ces tuaj nrog peb ua teb li no na thiaj tau noj na. Yog tias nyob hauv nroog xwb ces tau tau zoo caij tsheb, haus pes xij haus npias xwb ces tsis laib nrog peb noj nqaij nas nqaij noog na, thiab kuj ho tsis ntsib lub neej tau kwv tshuab li no thiab. Ob pawg los kiag pem no na. Taw mus tsis tau. Ob yog no ces sab tiag. Khoom no na, tshuab. Sab so na, pov na. Tus twg sab ces pov na. Kuv los hloov khawv chim ib pliag na. Qhov no rau nrad tshuav, nyuam qhuav txog nrab ke na. Peb los pem teb los txog hauv no ces nrab ke, ces mus hauv no rau nrad ces tshuav ib nrab ke na. Tshuav 15 20 nas this thiaj txog nram teb nram liaj na. Phooj ywg na. Ib me pliag xa cav los xwb ib pliag kuv tseem rov qab tuaj mus pem teb lawm. Phooj ywg na, ib hnub mas ob peb lwm txoj kev no li na. Tej kev no zoo li no na. Qhia rau nej tias peb txoj kev no ces peb tseem ntaus nplej cia xwb os. Peb tseem ntaus nplej cia xwb, peb twb tsis tau thauj nplej los na. Mas peb tseem yuav kho txoj kev ncaws txoj kev no kom ua lub tsheb no, kom tsheb cav tuaj tau, ces peb mam li xuas tsheb cav tuaj mus xa nplej na tsoom phooj ywg na. Tseem tsis tau txog qhov uas tau nplej los txog vaj txog tsev, tsis tau lab nplej noj na. Peb tseem tau cia pem teb xwb os. Ces peb tseem kho kev tuaj mus na. Sab tej, peb tseem kho kev tuaj mus kom txog rau tsheb cav, mas xyov tsheb cav thauj ib hnab zuj zus los na. Nej sim khiv laij seb mus ko taw 30 40 nas this no nej sim laij seb deb los ze lawm. Kuj tsis paub tias yuav muaj pab mas puas tsawg tab sis ntxim li yuav yog pab mas li 3 lav no, pem teb los rau nram liaj no na. 3 lav 4 lav, 3 lav na, thaj tsam 3 lav kiag na. Coob yim kiag. Sab tej twg. Tshuab ces zoo no xwb na, lub tshuab no. Cov no yog tshuab Nyab Laj, muab daim saum no hle os. Muab daim npog saum no hle ces tshuav cov fwm, cov ua nplawm nplej hauv no xwb na, phooj ywg na. Tshuav cov nplawm nplej hauv no xwb ces ces no xwb tab sis tau hauj lwm tas plaub tsib caug hnab nplej los hauv lub no los, tawm hauv lub no los na. No ces nruab lub cav rau tom no na. Lub cav ces nruab tom no na. Qhov no ces lawv kawm lawv pab koj, qhov no yog lub qhov no na. Nej tsis ua xij nkev le rau na, qhov no qhov nkev le os. Nej xij nkev le, qhov lub qhov no qhov nkev le thiab. Nej xij rau, nej tsis xij rau ces nws nws muaj lub qhov xij nkev le, lub qhov lub ko, nws muaj lub qhov xij nkev le rau ne, lub qhov no. Nej ua xlen, nej ua xlen. Nej ua xlen, ua xlen ntim nkev le ces nej tso tsij ces nej txig rau ces lub twg yog muaj npis ces nej Tsoom phooj ywg na, peb tsis yog kwv dab tsi na, peb kwv cav xwb tsev na. Nej ces txhob xav phem peb na, peb kwv cav xwb os. Peb kwv cav ua noj ua haus xwb na. Lub caij no na tsoom phooj ywg na, kuv tsom me ntsis no rau nej saib xwb ces peb los txog ntawm thaj chaw no ces lub caij no lub caij qaub txhib sam sam, qaub txhib no, tus twg noj qaub txhib lawm? Qaub txhib, pem no ces qaub txhib ces ntau tiag tiag lawm. Tej tsob qis li qis xwb, tsob qis li qis no xwb ces sam dawb paug no lawm. Tus twg noj, tus twg noj ces noj lauj, tsis muaj neeg noj lauj. Thaj qaub txhib no tsis muaj neeg ntsia txog lauj. Tsis muaj neeg ntsia txog, ces qab tiag. Qaub txhib ntau ntau pem, tej no ces qaub txhib qaub txhib puag tod puag tod xwb. Sam dawb paug na. Sam dawb paug na. Sam dawb paug tso saum no, tso saum no pliag. Tus noj kuv noj. Tso saum no. Qaub txhib. Qab tiag. Qab tas. Siab kawg. Coj koj zog liaj no. Cev taw hab plaws yom. Qab tiag. Qab tiag. Qab tiag, qab tiag. Peb mus toj hauv no puag nram puag tim lub roob na. Liaj nrad na, liaj tim lub roob no tim taw roob no hauv kiag. Ces peb mus hauv no nrad pab mas 15 nas this, poob thav nram liaj no. Peb los 15 nas this los na. Ces coj nej los saib li no, lwm hnub nram zaus muaj tsi peb mam thaij nej saib dua na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus na.